прям Шакиров. Сахнада Россиянин халык артисты, легендар жырчыбыз Илхам Шакиров. Thank you.
сүзләре Рөстәм Яхин көе «Китмә сандугач». Аны безгә Руслан Сайфетдинов, Илюс Охиров һәм Ришат Фатуллин башкара. Oh.
жетекшісі, Татарстанның атқазанған артисті Рәсім Ильясов. Шынлапта, Илхам ағабызның биографиясын білмәген татар милетінен болған кіші бик сиректі. Шулай да юбилей болғаш, тағын бір қат есімізге түшірек әлі. Илхам Шакиры 1935 елны қазіргі Тоқай районының Бөлек ауылында дүнияға келе. Әмінде ол шын мәгінесінде татар милетіне Бөлек болып әуірілді. 1954 елда орта мәктепіне тәмамлап Қазан музыка училищесіна оқырға кә. Бір ел ішінде 4 еллік курсларыны тәмамлап, 1955 елда Қазан консерваториясы шәкірті бола. Қазан консерваториясы милетімізге бик көп шахысларыны һәм жыршыларын әзірлі берді. Ләкин олар арасында иң зор орын алып тұру Илхам Шакировтар, һәм ол аларның иң зор ғарурлыға да мия қалса. От имени Казанской консерватории и всей профессуры на сцене народная артистка России и Республики Татарстан, лауреат Государственной премии Республики Татарстан имени Габдуллы Тукая, профессор Казанской государственной консерватории Зиля Сунгатуллина. Әм шул күннен алып, Илхам ағабызның бүтін ижат юлы филармония білен бәйлі болды. Аның тәқдімі білен филармонияда фольклор ансамбля ұйыштырыла. Сәхнелі, Россияның атқазаны Татарстанның халық артисті Айдар Файзрахманов жетекшілігіндегі Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәулет ансамбля. Қоршалығыз, Ермек! Thank you.
ансамблінің сәнға жетекшісі, Россияның от қазанған Татарстанның халық артисті Айдар Файзрахманов. Илхам аға бик көп йыллар бойына филармонияның сәнға жетекшісі болып ішілей. Хәм бұл жылларда ол бик көп кіне яшілерге ижат етірге мүмкінлік тудыра, бірінші адымларын отларға алыға әр дайым ердәм етіп тұра. Шуңа көрелдер де бүгінгі күнде де оны яшілер бик ярата. Әхәзір Илхам ағамызны қытларға, хәм сізні сәлемлерге келген яшілерімізді шақырабыз. Татарстанның от қазанған артистке Илмира Калимуллина, хәм Айгүл Хайри. Татар халқы әлбәттә Ғабдулла Тоқай исемен атаячак. Ә инде музыка өлкәсендә дисәләр Салих Сәйдәшев исемен атарлар. Ә җырчылар арасында данлыклы кемегез бар дисәләр, бер авыздан Илһам Шакиров диячәкләр. Әйе, шуннан да шушы өч әдипне параллельләр үткәрергә яраталар. Чөнки алар өчесе дә татар халкының бөек уллары. Һәм әлбәттә инде Илһам Шакировның юбилее бер ничек тә Салих Сәйдәшев музыкасыннан башка үтергә мөмкин түгел. Әдірін Дингіз, қоршылағыз. Юбилей сәхнесінде Татарстанның халық артисті Илсур Сафин. Thank you.
Жаршылардан біреу де қолмағаш, студент болуыма қорамастан, декада бойына Татарстан радиосынан ге мине жырлаттылар дей. Шулай болғаш, бүгін Қозанда нендейдір бір яңа елдіс толып келедір. Шынки біз Қозанны бір ненде артистпіз қолдырып, барысында бейірге тұтладық. Нәқ шулай, хамул елдіслер, артистлер сіздің қоршығызда шығыш ясты. Шынделеріні бірсін, тағы күшілі алқышылар білен қоршаларсыз деп шанып қалабыз. Татарстанның халық артисті Хәния Фәрхи. Yeah!
Жырлары білен қалып көңілінде еші. Қоршалығыз, кетме жыры білен Татарстаннан қалық артысты Абдулхат Сафин. Шафиқова һәм Меңнулла Дәүләтбаев иҗат иткән китмә дигән җырны тәкъдим итәм. Oh,
Я молю.